Om Awighnamastu Namo Siddham. Om Swastiastu. Puja pangastungkaran titiang ring aji. Anggén titiang ngatur pangastawa ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Yawatnian Sang Hyang Aji Saraswati pinaka sarining tutur muang sarining kadian mikan. Lamakané sida titiang ngaturang ayah ring wenginé mangkin. Manut kadi pangarsan Ratu dané para semeton. Salut! Sang Hyang Saraswati maring tataling dunya. Sang Hyang Surya maring nétra jiwa, Sang Hyang Candra maring nétra tegeh. Sang Hyang Aji Gurnita maring selang lan, Sang Hyang Tejaning Dumadi maring uluan. Sang Hyang Sabda Betala, Sang Hyang Sabda Buana, kata-kata Sang Hyang. Lamakané sida gumentri kanang pertiwi talapa, ida bayu akasa ida kata-kata Surya Candra. Dia. Dadi kayemang ibraya mungel kanang tatua carita. Ring jangkep daging kanang tatua media. Apan linus digelar di sira Barata Yuda Marang. Mangké paraya kadang pamargin Ida Sang Hyang Parawan. Madawa Siwa, Madawa Siwa. Lamakané sida nembal pertiwi kalawan ing akasa. Brahma, Atma, Aikya. Lamakané sida nembal Setiti utpeti linaning dadi tan kaharanika. Duh! Inggih. Raginane para semeton titiang. Ring galah sane becik puniki, titiang saking Prembon Prembon Kota kasarengin penabuh gong Festival Manusia. Ring rahina mangkin ngaturang sesolah. Saya murda. Sumpah kesuara. Mungguing pangayah duene sami sida kantun. Semak, Gombel, Soke, Rantang, Cupak, lan Raden Gali. Sapunapi daging caritane, saksiang ring DKP. Bedak san bungut gunung. Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Bes pongah, bes pongah. Bes kuari. Lah, ati nolih, bes kuari. Tapi luar biasa, suksma, semeton titiang niki. Ampura. Ada penonton ngantosang pragina. Polih tiang tumbén liwat uling kaja bin jalané betul-betul. Mula ngaba montor jeg bin, bin abing tepuk bin telabah tepuk. Beton betul bet, betul-betul bet. Ya, astungkara mangkin kedua kalinya titiang ngayah niki ring Balai Banjar niki. Mugi-mugi. Sinduh. Iru juga tuh singo, singo. Sing, sing. Ganti malu gambar besi ini ganti. Kalian bansos kayaknya, bang ganti gambar besi ganti. Nih gambar nih. Abenang. Ci sekahang. Ganti nih, apa nih noksan? Yuk, ngajak gaé di belakang tuh. Ningklek kudang. Tapi sekan niki astungkara, semeton titiang sareng sami, nyidang pakedé pakenyung, titiang ngaturang ayah, tidak kalau wénten nyekah niki kamangku titiang. Nah, diastun ni jani suba bersih, suba kedas, kéwala iraga tetep harus menjaga, nyaga kéngkén panglingsiré pidan, kéngkén laksanan luhuré pidan, gumanti iraga dadi jadma sané suputra. Harus tuh. Setuju? Bes pongah. Bes juari. Kamu nanya. Aduh, yén pun nepuk alit-alitné géng tiangé né, bocah yén pun né ada jak ramé, apa ramé, cocok. Oh, ya, malah gong, ini sing ulangan, gong. Wah, kalau kéto ibu, gong. Ini serius, nih. Sing ulangan. Gigi sini ora sing pun kaboro. Tapi luar biasa, tiang demen asal pun nak jenik gini ya. Sing ulangan. Sing. Masuk nih. So. Demen dia. Lén ya panak tiang jumah. Panak tiang jumah terus sampi. Ini yang masaut. Kelas kuda, kelas dua. Panak tiang gitu aku. Kelas kuda deh. Dengeng mata gitu. Kéngkén godel. Apa krana kéto? Karena mamané pelih pidan. Yang sing orang kéngkén panak tiangé melekat, ples. Teka dokter. "Selamat Pak Sengak, anaknya sudah lahir cowok," gitu dokter. Dokter Ayu pang dekatan. Demen atiné dong. "Makasih dok, tapi begini, ibunya hepatitis sakit kuning ini. Jangan dikasih ASI, nanti infeksi dia. Terus gimana dok?" "Kasih susu saja. Belikan susu saja." Ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ané ada Denko. Indomie, Milo, susu saja sing ada. Bin yang rumah sakit. Dok, tidak ada susu saja. Susu apa aja dadi? Susu sampi dadi? Dadi. Susu sampi kalau bang. Wah, mara pulang susu sampi dibungut nih dok. Uling satu hari kanti umur 3 tahun maan susu sampi, jani jeg sampi sekat. Jani jangan motor. Cocok, cocok. Padahal cocok, cocok, cocok. Uni dia jam 5 mikir mai, dia mikir majalan mai, jam motor deh. Mandus malu jam 5, ngil saut sing. Ka Tanjung maksudnya. Deh, ku mandus. Ngil masih. Deh, makan malu deh. Monto, saut cepok. Sampi tu. Makanya generasi jani kéto yang pidan generasi ini nak polos-polos. Cekan dong, zaman tiang, tiang jadi 40 umuré. Iraga nu cenik, pidan inget tuh bangun nasi mau pakpak. Nasi pakpak. Apa masalah itu? Tuh, begitu ruang weh. Aduh, yang ngawak gua. Ini bapak gitu ruangnya. Nih, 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 kerauhan. Nih, nih, nih. Oh, damuh. Damuh. Besponga. Abin, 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 Adi, abin, abin, abin. Nah, oke, nah, abin, nah. Hai. Ai, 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 ai. Masih ada demen ini, ai, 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 ah. Aduh, mami, ini sih aku nggak tahu. Dia kira ulet bijal tuh. Ngoyo-ngoyo. Tuh bedanya generasi mangkin minum susu. Yén pidan maan yéh nyonyo, yén maan yéh nyonyo pidan orin ngoyong, ngoyong deh, ngoyong. Jani panake dong, ngoyong deh, petel gitu. Pidan inget dadongé mapak nasi dong. Bangga raga, ah, ah, am, am. Jan. Coba jani cucuné kita, iraga panake kita, dedek mam dek. Ah, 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 amah, Pak. Tuh zamannya berubah, kéwala jadi raga ngorang zamannya berubah, tetapi zaman tidak akan pernah berganti dengan hal-hal yang berbeda. Tetap monto, yén iraga demen kén seni, panake pasti kal demen kén seni. Yén iraga jadi mangku, panake pasti kal dadi panak mangku. Kéto yén seni iraga di Bali. Makanya iraga bersyukur, lekad apa uyutan to? Sing uyut aja to. Cara cacingan to, Bu. Sing belum bengoyong di dunia. Iraga cek stres, iraga inung uyutan. Engkén lo. Genit dia dah. Oh, ya kemudian aku udah jam berpikir, Bang. Ye, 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 ye. Kemudian tuh. Oh, iya, iya, ngotang. Ini penabuh kenangan tuh. Ai, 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 manahin bok ya, ai, nyusutin bibir ya. Ai, ai, ah. Udang waké tolih to. Ai. Bes pongak. Bes juari. Aduh, nih itu satuan sing suwun-suwun, Bang, oleh apa ya satuan itu? Kepin manis sing ngoyong-ngoyong. Udah bicara ini bukan. Itu yang lapanan bajang, kok ada apa sih tepuk menarik gaul. Ning ngelah nyamuk, pada nyamuk dengan dilakon tompel. Bel, bel. Ada lah. Ih, enggak apa? Oh, berangkat? Oke, jangan. Ya. Bes bongan. Bangsat, boy. Siap, oke. Aduh, luar biasa. Luar biasa. Akhirnya ben madem man ngatur kaya dini di Balai Banjar Munggu. Kedungu. Kedungu. Hebat. Dija ben ngalih penonton pang maan nguatan batis. Yén di Tabanan mula kéto, Gung. Halo. Onyong ngalih ada. Onyang ngalih satu pang maan nguatan batis. Dia cuma balai bondres aja rapat onyong ngalih adegan. Tapi kan luar biasa Balai Banjar ini mula sing ngidang lah. Wah, ini mara persatuan luar biasa. Banjar Kedungu memang hebat. Saya salut yang sekat nih. Dija ben ngalih Balai Banjar medel-del kéné. Luar biasa, maprada kukut WC sing lah. Bukan sing lah, inggih, engsap ngaé. Cang baru ngejo di pagar. Ibu-ibu, cang sing ngerti ibu-ibu dini betawa cang ngejo, ben cang takon. Pak, ngudiang nika, nih ngejo. Masih mending to. Inggih. Yén dini nak matakon, "Wéh, itu ngenceh, yén di umah ci bisa nje." Inggih. Tumbén cang seumur hidup dadi pergina ngencehin nak ngenjek. Adi bisa gitu? Men di umah ci misi WC papat. Hah? Kepapat bek. Mana gitu? Paling dongos bosing tahan tuh, ngenceh cang di peteng-peteng. Hah? Pang sing ada nak moto zaman jani, nyi raga ngenceh awak foto. Mana? Di peteng cang ngenceh gitu. Mara pesu cang bedek ceret. Pak, pak, pak. Bapak aja. Bikin cang yang memunyi itu mara tolih cang gol ibu-ibu nyongkok beteng. Coba kan ijain dong. Sing tolian ci malu. Men pang sing bodoh aja len dong. Tapi luar biasa. Jadi akhirnya raga mang atau ayah ini dalam acara nyekah. Nyekah. Kak Angku. Kak Angku. Awah, ci Kak Angku nyén peseng nih gitu nah. Kak Angku Delem. Sira peseng. Hah? Kak Mangku Kak Dalem. Mangku Dalem. Ida I Pekak Mangku Dalem. Kak Mangku Dalem. Di tengah masih ada. Ternyata dini nak serem-serem nih. Nggih. Mara cang di tengah nepuk ngado patung bayi saka. I bajai to. Sing bajai, sing mardi ya. Mardi. Macam berpikir, dija ya manukur celana. Itu macam-macam butuh ni lamun bola kasti. Ci bungut, ci mula, sing dadi kontrol. kéné di jani dia. Uli ngedang nganan. Betina medal dan. Teten nepuk Mio ané mategeh senti 50 to. Hah? Ané meter 50 moné tegeh Mio, tegehné 50 senti. Adi sekedar? Ada tegehné pot tok pot kéné jero dongkang nekak tur tangi. Ia liwat né dini uling kaul teka nganginan ke beraban nyalip sing idang. Adi kéto? Atengo jalané bek yang batis né. Karuan gedé itu makanya dini saya hebat-hebat. Jak para orang kalau dini ngantar wayah di Kedungu nang meledeman cang ling dini tekané. Uling Kajo. Kajo uling Belalang. Ah, uling Belalang kan berjalan cenik. Dini jalan jalan sindik-sindik liu. Oké. Beton. Lewat dan di rumah. Cang mau berpikir, yén né ada mobil besik sing mau ngidang liwat. Bukannya liwat ke mobilnya? Masa? Liwat lah. Dini nak hebat-hebat nih macam-macam. Eh, daerah dini nak ada House Green. Apa tuh? PT Uruk Bati. Dini nak kayak House Green, bah. Eh, apa? Ini dah maju-maju bumi ini. Ajan. Pengusaha ini nggak? Makanya nyidang. Nison. Ané ngelah pura ulun suwi ya. Masa? Aji suwi ya dan. Sijak itu pura ulun suwi. Aji suwi nik dengan generasi dari Banjar Kedungu yang luar biasa. Merdeka! Yé. Cik itu si ngomong, "Halo anak-anakku, merdeka!" Oh iya, Ibu. Eh, bos bongan. Kadén sing gelem ngomong. Tapi cang demen ini karena nini Repti. Nah, mau balik masih akal kadén dini ngigel. Sing bang tepuk muanan yang mau balik. Oh, ternyata dini ada mau balik. Di Betén ada mau balik. Cek hebat mula bumi dini ngapa? Demen becil. Demen cang ngigel main. Jelas demen. Tadi gitu. Mau bayar. Nah, gitu aja. Si pinjam ya, Ken? Yang bung orang aja panitia. Nih, Ken. Aji, masalah honor, Ken. Ide sing bis. Wong, tuh malah ada timpal. Transfer kata. Oke, tua, berarti cang demen main kada ulian mantis sih. Kenapa? Ulian nepun nah dini Déwa Ratu. Ibu-ibu tinggal konyang kerawat ini. Sing jerkuran sing blono dah jenengné. Sing blono. Tinggal sing jegég-jegég ibu-ibu dini. Biar nih batis medamih gitu nih, tapi jegég-jegég. Cang nyak sing ngalih purnan jegég. Jadi sing nyak? Mitraina kan bisa gue nih. Kalau ada jenis-jenis itu pula santai mau komit aja nih bang. Sebenarnya nak mau balik apa sebenarnya? Campur pikir. Nak mau sengat pentas ini. Kapangan, karena disirah. Karena lagu, lagu di radio oleh nongol senasi. Kadén sih jumah sih. Sing sekan ja luwung iki, do nongol saja papat sako. Itu jak putus. Itu jak daso. Kuang abo tipak gitu, Bu. Beci cuma cara nagel ke sakit, Bu. Sing dadi atap raga negak, oh. Eh, wéh, sing nyawang gumi di Tabanan, Ci. Nggih. Di ana apa di Tabanan, nak uli jumah, lo balé bondrés. Napi, kita tak ini kan pentas, oto jauh to ya. Aro ibu jakain apa tuh di gumi lo? Loh, maju biar sayu. Awak sih ngomong. Gitu sebenarnya biar sayu dah. Kurnan ajin sayu. Ajin sayu gitu. Ajin sayu tuh kene bapaknya sayu. Oh, bapaknya sayu. Sayu ada. Oh, méméné yang sayu. Yang sayu. Bapakné ajin sayu. Luna tawang. Nyén. Sayu. Tapi kan seken kan. Aja. Ya terawat. Jadi fotonya jauh lah tuh ke IG. Mulai demen san. Sini, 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 ayo foto ya, ay. Deh, deh, benar ngempu panah deh. Pas itu yang ngena, pada ngempu panah, yang ngena jadi. Tuh kurang nih. Benar tuh dengke. Nama takon bener-bener tuh kurang nih. Ya, sombong kan lah kurang kan. Tak lah kurang kan. Selem keto sombong. Nah, nah. Buang kok mandi sekedidian. Kéto ke zaman jadi Pandawa anjing ya. Iya. Ané muani ngembung né luh ngisi HP. Apa kéné? Né ané muani orang ngembung sih, nah zaman jadi belum kéto. Kan iya, nah mula. Né kepura kan si ibu-ibu jadi nyuun gebog kan. Iya. Né muani-muani nyuun gebog kan. Né ibu-ibu bawa ngaba HP. Mak, mai mak. Kemudian foto, foto, foto. Bahasa cang mual aja. Kurang cang gua né uyut di désa nah. Tadi uyut nih. Memendak Betara, memendak memendét gitu. Sambil memendét kéné, ngisi dupa né, ngisi HP. Terus, terus nolih HP kan, sat nolih dupa né. Sanggul timpalné kucek dupa, mengkudus nas timpalné. Apa boné angin itu nas timpalné kan. Maka jadi dia orang ibu-ibu masih nih, ané demen macanang kembang rampe masumba. Tiang ingatkan mangkin, kurenan dia betén dadi kéné bu Nyi Roro Kidul. Inggih. Neked di pura jadi Nyi Roro Kidul serba gadang. Men jadi nyuun canang, canang liu jadi ke pura. Dia nak negak motor lima ngisi setang sih, ngisi canang sih, ujan bales, jaluk mantel sing ngidang. Begitu. Ah, bakso sing kan di pura, kan di pura gadang kukut jedeng deh. Men jadi kembang rampe ngisi semoto jadi kena yéh, hanyut pemain konyang. Cara orang kan Nyi Roro Kidul kéné kan, ke di pura kéné konyang kesiap. Aget sing Ni Mardi nyuun to. Apa tadi nih? Iya, Ni Mardi nyuun to cara kolor ijo gitu. Boleh jangan suwun to deh gitu aja. Makanya jadi nganu kembang rampe. Nah, jadi meyaknya ini padahal jangan nyekah. Iraga di Bali né liu san ané anu dipalsukan. Jeneng pis bolong jadi nganggo seng. Makanya hidup jelema né mitis seng-sengan. Jadi nganggon ané madan nganggon penek, nganggon tumbang konyang matepung kanji. Sing tepung kanji. Apa? Lem kastol. Katos mau kelepak. Katos. Saudara jani bebusung megati ban busung putih. Lima bisa keracunan. Tuh jani nganggon ané madan kembang rampe masumbawan. Macanang nganggo semat pidan jani kacip. Tadi kan, oh, kacip. Pidan kan semat, kenapa nganggo semat? Tadi gitu. Iya, semat tuh nak ada fungsiné. Baik ya. Iya, yén ada iraga sakit, genit, krek. Hah? Semat nganggo ngagas. Oh, semat nganggo ngagas? Gagané neket di semat. Oh, gitu. Oh, makanya pimpidannya ci alih tumu. Hah? Neket di legak di padangnya menék tumu. Da jangan lengis. Kenapa dia? Ketulang sematé buluh. Oh, gitu. Oh, pidan obat tuh makanya pidan nganggon suah seré. Ban tiing, megalen tiing. Tiing. Menggalar tiing. Tiing. Makanya kapah pidan jelema rematik, kapah jelema ngelah kanker otak. Jani cenik-cenik, suba kaget, suba vertigo. Jadi ini peninggalan atau kalau adik-adik yang ada di sini ya, jangan terlalu sering nonton HP ya, karena di rumah Om sudah ada yang gini. Mirip, mirip, sudah mirip. Maksudnya? Engkén ada jumah sih ada engkén. Oh, mirip, mirip. Mirip, engkén. Coba engkén jumah sih. Ini? Mirip, mirip. Kau cak muji cak orang mirip. Akal ini jadi ampunan niki nih orang tua terutama ini juga kesalahan orang tua sing ja panak ya. Kadang nah jadi nak tua tuh liu nang panak nih done nagih bahaya kok. Maksudnya? Jadi kira dek, liang HP ya, kita ibu beliin HP ya, gitu. Apa tujuannya bangsa dia Google lo? Ya dia megaé kok panak nembah HP tengil kok. Sing tawa jadi panak terus kembali HP kecanduan. Nah, ini kadang jenuh makan nasi jadi sing. Apa? Tiap bulan pakai. Apa? Nanti ini ya sing medahar daripada ya sing maan mecil HP. Panak cang ané paling nomor telu busan ané umur 2,5 tahun HP cang jemaah. Wih, kan? Bapak, bapak, ada film kuntilanak di HP. Di sana pun hantu apa itu pada nyumbale? Oh, mana, mana? Ini, Pak, ini, Pak. Coba, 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 coba lihat. Nah, nah, coba dengar, Pak, dia ngomong. Oh. Terus sing kuntilanak tuh, tuh dokar ada. Kuntilanak. Mutil-mutil gelah anak. Nah, kalau gitu, cara jani nini cang urip panak cang pules kayak wong. Masa? Iya, nini jadi ibu-ibu ini ngerasa ngedang. Anaknya gitu, Bu, urip mesare kewa, Bu. Borin jang deh. Mesare deh, bin mani ci masuk deh. Bapak ini belum ngantuk deh. Mesare, mani ci masuk. Bapak tangi, nyé, nyé, sekali nih. Wah, apa, Cak? Kedep pas aja jemak, Cak, kayu. Pulas, kedep kayu aja, Cak. Sing dadi gitu, Bel. Ini sing dadi. Dadi sing keras gitu, Cak. Oh, panak, Cak, udah pulas, ya? Ya, Cak, udah panak pulas, ya, terus jemak kayu, pulas. Mecik, ya, kan? Busan jam 7 panak cang pulas. Adi bisa kita ini caranya. Ulangan mana semangat? Bener, ini cara jual deh. De, kayu jemak. Oh, sampah. Dengke. Mengingat. Pulpen jak buku jemak deh, melajah. Udah pulas ya. Ayo. Ayo deh, melajah deh, ulangan mani kene apa yo? Oke, ya, Pak, gitu pulas tuh. Oke, itu caranya kan? Halo, panak cange. Ane kelas 5 jani, kelas 5 SD sih. Hah? Nomor 2. Baik kan? 3 tahun belajar jumah, covid. Bener aku bet sana di milah, ha? Kelas 1 aja kelas 2 kan masuk, jak libur 3 tahun. Hah? Jadi bu kelas 5. Bener gitu? Bunga aplikasi ya. Masa kan? Tapi aplikasi kan apa liu ada kan? Ya dot milah ada Gojek, ya dot makan ada GoFood, ya dot ke sekolah ada Go School, ya dot ngalih pertanyaan ada di modal Google. Apa leh anu pada cibing idang? Ini aplikasi. Aplikasi apa? Goblok. Ini goblok nih. Apa dah kalau sini nama? Dek, bisa gini, Dek. Ing. Ing sih. Tuh, kan bisa. Nah, kalau gitu, nak tergantung orang tua. Patut dari ini, nak jengek-jengek. Apa karena ibu-ibu jengek-jengek gitu? Apa karena? Karena ini sayang orang tua tuh wajib. Kurang ini sayang ada ibu-ibu di ini, tinggal di dia kali, oh. Nih orang ini jengek. Bapak nih sayang, sayang kan? Karena sayang, tuh ibu tuh. Jengek. Sekarang saya sayang ini sih. Sekarang. Kan dia sayang ini. Mana? Jadi lakuan sih, karena iya lakuan deh. Tuh, makanya mau dakwah sama dia sekarang saya, oh, mampunya saya. Ini tinggal ibu nih di tengah nih sih, oh, misi semir rambutnya bergaya. Saya mau semir. Bawa dia ke bandara tuh. Bandara ya? Tuban. Makanya gitu sayang-sayang, dan ini kalau ibu di tidur bererot, jengek-jengek, tuh jengek-jengek, onyang kan ada jengek-jengek. Karena, kenapa jengek? Karena rabi ini sayang ya kurangnya gitu. Sangat sayang ya. Sini aja sih sayang sih. Bukti yang sayang sih. Cang ija-ija kunan aja ya. Aja gitu. Maro aja. Oh, main, kurang sih main. Bahkan. Ih. Iya, ibi kesenggol tabanan kanti jam 10 petang. Ditu. Disenggol uling kangin ke kau kene sampai. Uling jam kuda, eh? Uling jam 7. Sampai jam 10. Orang mau gelut cang uling kangin. 3 jam gelut. Di uling kangin ke kau, begitu uling kau pengen enak. Weh, hebat nih, mana cang teman. Si romantis ada nih, ngap. Maksudnya? Romantis asal megelut, dia ngarame itu romantis ada nih. Si. Sayang, cinta. Mana tadi megelut? Yen to lepan megenep beli to. Wah, tuh ini. Nah, gua rencana cerita kambing apa tuh? Kok amah tuh? Si mulai saya sing, si demit ada di mau tuh lagi. Sing demit, ane penting-penting jerogane lagi beli sandal api panas tuh. Apa? Api panas. Happy Anas, happy panas. Meli sandal ji 700, Hah? Sing metawahan. Meli canang ji 5 tali metawahan. Ji kuda sandalnya ini, Pak? 750. Oh iya, iya, ada diskon kok, Mbak. 700 saja. Langsung bayar. Coba beli canang, ji kuda canangnya, Mbak? 5 tali. Mahal saja. Beli canang metawahan, makanya jangan jak kuna ke peken gitu. Ji kuda canangnya sih, 5 tali. Bayar deso. Nah, ini mara luung, ini mara luung, Bu, niki dua dan canang di 5 tali, dasa bayar, ini mara dermawan. Yang aja kuna sih, Bang, tuh mesti metawan. Bayar deso. Tuh luung dah. Cuma bensin. Mesti. Nah, ci paling malu baik. Makanya yang kurang jaga peken tuh ganti saya nagih. Baik kan? Yang kurang jaga ke peken semangat tuh mana tali mungkin. Hah? Pak. Baik kan? Baru orang, Pak, kita jangan jang pis. Udah. Minimal getah nangka. Apa getah nangka? Ket. Oh, seket. Kadang-kadang 100. 100. Misi 105. Oh, 105 udah mados. Sing, 100 misi lima tuh maksudnya 100 tali misi 5 tali. 5 tali itu apa? Anggon ngencah 2 tali, parkir 3 tali. Nu kurang cina gedes kan? Kamu biasa. Bu, kene wénten iki kari nang tali lima jarak ibu. Ah, Bu. Kari, Bu. Ane belakang iki kari nang tali lima jarak ibu. Nenek japat di rumah sakau japat. Kari nang tali lima jarak ibu. Nih, menurut yang teman. Iya, kene ibu-ibu dini di Kedung, nih, baru dia salut. Tepuk tangan untuk ibu-ibu. Nih, ada Riki. Luar biasa. Nih, salut dia, dia salut sih, nang tali lima jarak ibu. Nih, salut dia. Kurang dia dua debu. Kurang dia 2,5 tahun mau PHK gara-gara Covid, tapi sampai detik ini kurang dia nu Mandiri, Bu. Kurang cang nu BRI. Hah? Sing, kurang cang nu Mandiri. Kurang cang BRI nu. Sing, kurang cang Mandiri. Men kurang ci Mandiri, kurang cang BRI, apa masalahnya? Sing banget Mandiri. Maksudnya kurang cang tidak ketergantungan. Kemudian kurenan gantung. Kurang cang tidak membutuhkan. Demam itu cara butuh nih marginya kan? Membutuhkan. Demam. Kembang lato-lato nih nya. Sing, sing mem, nih. Mem, mengken. Mem, sing nih. Mencen. Cing morto. Memerlukan. Tidak memerlukan. Tidak memerlukan. Sing kurang ci bedé-bedé nana limo ibu-ibu dini nak tuh dah. Kurang cang 2,5 tahun ke PHK gara-gara Covid, tapi sampai detik ini kurang cang nu dua kali pis. Hari ini sing lah warisan, oh. Sing. Lah usaha kurang. Sing. Lah deposito, Bang. Sing. Bisnis, oh. Bapak orang nak sing. Men dua kali pis. Dua kali pis. Maksudnya? Dijo cang-cang pisnya bakat, oh. Di beten kasur sepel cang bakat, di lemari sepel cang bakat, di kantong celana cang bakat, kan? Terus sing dua kali pis ada nih. Mana, Bu? Aktivis. Apa aktivis? Aktif kali pis. Sing ngaé-ngaé kan. Angkala gitu, nah, lagu harus sayang. Patut cara jani raga nah ada nak nyekah, udah nak nyekah. Udah nyekah. Angkala nak orang nyekah tu kan nyekarin. Nyekarin. Dini raga tu bagaimana? Nying lebar kucit ini. Ada anu mau kesasar, Win. Nying di mana pesu? Apa? Cang onyang lan pesu, iya pesu menggambar, cang pesu menggambar, sini orang pesu. Ya, cang orang. Sini mana? Oh, sini. Enggak. Nying di mana pesu? Sini orang pesu. Aja nak metakon, nying orang pesu. Nying orang cang pesu. Di cang ada buat cincin, ada buat baju naik. Maksud ci? Eh, bos pongah, bos pongah. Bos juali. Lah, adi noleh. Ajan curang ci. Ci, di bos gede apa, ci? Eh, pelajar pasti di Kedungu, nak hebat-hebat ini. Luar biasa. Eh, nak deliu seniman ini. Benar. Pelajar pasti di lemo. Panawan si etika. Etika. Itu mana? Mana nih? Etika. Etika, sopan santun. Suba jani si kotak macam yang sopan, suba delok. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun suba ayamnya jak jero mangku. Cik, cuy. Uluk, cuy. Lihat, cik. Cik, uluk, cik. Sudah ngomong. Gede aja. Eh, tinggal boleh ini anak konyang yang menggambar, cik, sekarang. Latihan masih di rumah. Cik, kedua, cowok gambar, cik. Cik, cik, cik. Apa petang sih, dong? Cing, gara-gara. Cing, saya ngerti. Di jam berapa nih? Dua jam dia, jam berapa lah? Tinggal lah, ya. Nah, nah, gitu. Hah? Tinggal lah, ya. Ngigel, nah, ya. Nah, lu ngigel. Apa kali amah ini? Ngigel lu, boy. Nah, ngigel, boy. Coba. Bo. Nah, coba. Kan orang bau. Nah. Ngigel, nah, ya. Ngigel, ngigel. Sing gambar aja. Deh, gambar sih, deh. Gambar sing karuan ngantek. Eh, ya, Mus. Eh, bungut siapa balik sini? Eh. Enggak, Ci. Wéh, lagrug saka genjé. Eh. Lagrug saka genjé, luar biasa. Iya, dini nak ngerti dan pakai seni, sing ngerti. Aja, nah. Wih, Déwa Ratu, negak masila, ané wani masila, ané luh sing ada. Nah, wani kéné konyang, no. Nah, orang Lu nanti ngau, bagus-bagus, ya. Saja bagus-bagus, luar biasa. Aduh. Gumi ini lah, gumi hebat. Hebat. Dia sing ngomong awang-awang. Saja, saja. Rajin manjir jelema. Man. Dija cing igal né? Né madan di Désa Kedungu, Kecamatan Yéh Gangga. Oke. Sing nawang gumi, Ci, yo. Man. Banjar, adané Banjar Kedungu. Kedungu. Désa Yéh Gangga. Yéh, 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 yéh. Désa Braban. Yéh. Né madan Banjar Kedungu, désané madan Klaten. Eh, ini nak gedé. Oré. Oré di mana ya, Désa apa né? Désa apa né? Hah? Eh, pocong ireng. Klaten di mana oré itu? Eh, désa. Né adané Désa Bebalang. Di Bebalang. Belalang. Hah? Désa Belalang. Kecamatan. Yé, Kediri. Provinsi Nyitdah. Si Jemur Tapan, si Jemur Tapan, wilayah Désa Belalang, Kecamatan Jangkrik. Désa Dinas Belalang, Désa Adat Kedungu. Oh. Banjar apa? Banjar Kedungu. Kedungu. Kecamatan Kediri. Kediri, Kabupaten Tensia. Kabupaten Pangkung Tiban. Oh, nah. Kabupaten Tabanan. Tabanan, berarti sih. Provinsi Bali United. Apa ya kena ini? Oh, ya, ya, United lah, ya, United. Karena tahu apa? Bos, tahu. Lajeng, apa, nah. Wah, banyak. Cek ngemut beli apa, nah, nih? Ning hijau. Di jalan ini. Ini cek, Braban. Cek. Ini, ini. Iya, nggak tahu. Cek, cek. Boleh hijau, oh, Kediri. Ah, cek, cek. Kediri. Cek, cek, cek. Nyitdah. Cek, cek. Pejaten. Cek, jalan ini. Jalan aspal. Jalan aspal aja, ini kan. Cek. Wah, ini kan. Jalan beton dan jalan aspal. Ya, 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 kamu sini kau jalan. Ya. Nih, di jalan mau apa tadi yang ini? Mau pape kan, mau pape kan? Di jalan aspal, di jalan mau beton, nih, jalan pape. Ngawat ke sana, jauh. Sing dadi ngongék-ngongék itu siap, kan? Ngongék-ngongék, cek ada kan bingung aja. Karena permintaan jam 9 mau awet gitu. Jam 9.30 gitu, Mas, sampai. Oh, ci lambat gitu kau. Lambat, udah. Jadi bisa lambat. Eh, penonton ini jam 7 nih mau melinggih pada wajib tiba nang kadi telah kadi. Ah. Dagang saté kadi mau kudus kadi. Maksudnya nunu saté sama kudus. Oh, mau kudus yang kurang angin kadi bawa aja. Boleh deh, ya. Buat aja. Cang matakon kén cai nah. Apa? Adi munyin montor, weng. Adi munyin laguné. Yé, yang montor itu karena mesin, yang namanya lagu itu karena yang binatang. Sing. Kenapa? Kenapa munyin lagu? Kenapa? Karena ia ngamah getih. Coba bensin ngamah. Bohong, Cito. Ayo bohong. Biyen kanti lagu ngamah bensin, saya bohong, eh. Wéh, kan? Nih, langsung pasti. Nih, Lemo no apa? Eh, makanya cang gaya motor ci dengil ban yé. Saya ngerti. Wéh, wéh. Ah, lagu apa ngamah bensin? Ah, kéné. Eh, yo, belum saya ngerti, ci jajang orang ngerti. Yo, saya ngerti. Ah, iya, iya. Akhirnya ci nengil. Ini nengil. Ci. Oh, nah, ci nengil begitu. Mas. Yo, yang ngorta. Maksud ci ngomong ya? Hah, ci menengil. Ci nengil. Nah, bener, ci menengil. Di cau ci nengil. Ci udah nengil. Ci menengil. Cang ci nengil. Ci nengil. Cang aja iyo ngorta, bo. Ci nengil. Sing, ni, cang, cang, orang ci, ni. Bener, ci. Cang ngomong, ci nengil, yo, ni aja cang ngomong. Nah, ci nengil, bo, yo, aja ngorta. Eh, nah, nah, yo, aja ngomong, yo, aja ngomong. Yo, yo. Yo. Nah, yo, aja ngomong. Ci, ini maksud ci, ni. Cang aja iyo, ngomong, ci nengil, bo. Ci cang, ci nengil, nah, cang ngomong. Bener. Nah. Aja itu cang orang nengil dia. Sing. Ini yo aja ngomong. Ini yo aja ngomong. Yo nyén. Cang aja yo ngomong. Ci nengil. Bahkan cang aja ci ngomong. Benar. Yo nengil. Oh, tadi yo nengil. Yo nyén. Yo. Cang ngomong ya, ci. Ini ci, itu ci, satu ni, yo, ini. Itu sebenar keneh nih. Nyén ci sebenar. Nah, yo ci nih. Ini cang ngomong aja ci. Yo nengil. Nah, begitu yo nengil. Berarti ci aja cang ngomong. Cang ya ci. Benar ci aja cang ngomong. Yo kan nengil. Yo nengil. Yo. Ah, ngomong ni cang dong. Sakit nasi ngomong. Maksudnya, ci aja cang. Cang yo. Cang. Bukan cang. Aja ci. Sing cang tu mai, cang. Silakan berarti. Au. Ini ci ngomong. Yo kan sing milu. Yo nyén. Yo. Masih yang ngerambang, kolor, tidak ngomong. Sing, bahasa ngerti, dia dua yang ngomong, bahasa ngerti. Bahasa ngerti, iya lah, udah cukup. Apa orang ini? Yén ajak dua tu cang mula selalu cang patuh hitungan, ci masih patuh hitungan. Maksud ci kan? Yén cang ajak dua tu nilai kesetiaannya beda. Dijo setia ci. Cang orang ci setia, cang orang ci. Ci setia apa sih? Setia. Buktiné roras iban ci banjar ngigel, ini sing setia. Bat lu ci ngigel di Banjar Kedungu né. Nah, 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 gini, gini, gini. Iya. Cang tadi metakon. Tadi? Ugan tahun 2021, cang kan covid. Benar. 14 hari cang di rumah. Benar, kan? Sokir 10 hari. Iya, benar. Wiwit 10 hari. Iya, benar. Ci kok sing milu? Ugan covid. Ugan covid, ci kok sing milu? Tuh orang sing setia. Besi itu. Itu, Ben. Bapan cang mati. Nyata nih. Bapan sokir kok mati. Oh. Bapan Wiwit mati. Bapan ci kok sing. Lajeng lagi ngomong, Ben. Apa dia sekaya itu terus tanah kan? Ini kena cukup ya. Apa banyak anak kau yang mati? Lajeng lagi ngomong, bisa ngerti, boleh jadi bal. Lajeng lagi menyambung, Ben. Manawan dia menyambung. Cio, yo, dia. Siap. Bapaknya hidup. Nah, lu bapaknya. Siap. Itu mau. Ya, apa iya, sih? Nah, lu bapak. Siap. Nah, itu bapak. Siap. Iya, Ki. Itu sih. Itu sih masih dia, Bel. Minggir. Wih, sini, sini, sini. Bapan cang suba mati. Bedawe, sih. Bapan sengapa suba mati. Bedawe. Bapan Marco suba mati. Bau. Bapan ci kéngkén. Pidan mati. Ya. Lanjut, masih ada di ngomong, nah. Eh, rayu aja kena cuma dapat aja. Rayu. Udah aja dapat gitu. Bapan ci kéngkén. Bapan dia sehat. Sehat. Segar. Lantang tuh di tiga iso, Bapak. Kéto udah tadi nyamuk, lajén masih nak, bojok tuh. Lajén masih menyamuk, dia noleh nih. Ini bojok. Cek. Bocah, bojok. Hah? Makasih lutung. Kita orang itu lutung. Bojok ya lutung, ya ngerti kan? Hah? Lajén masih nak, dia nak menyamuk, cek ada nak menyamuk. Enggak dong. Ya benar nih, ci ngerti arti kata menyamuk, ya ci sing lacak, kan? Ya cang sing lacak, kan, cang? Nah. Tuh nak menyamuk. Maksudnya? Ya, ci, ya, lu nih kan tipe dia berkele gitu kan. Ya, ci, ya, lu sih gila bapak, bapak cang, bapak, bapak. Lu tuh menyamuk. Udah digitu. Tadi. Oh, berarti iya. Cang, ya, lu sing lah bapak. Bapak cang, bapak, bapak. Ya, cang, ya, lu sing lah meme. Tadi meme, cang, meme. Kurang jingga. Dadi. Ya, kurang cang, gitu, ci. Dadi, silih. Silih, ya, tahu tuh, putih. Silih anggo ngurukang kurenan né canang. Kéto baru jangan. Nah. Ini tinggal bergilir kurenan. Ci, kurang akéh tiang, Ci. Mulai kena, Ci, ya? Dua nak silih, hello. Ini ya? Dong, dong. Ci, ci, ci. Nah, gitu, nah, gitu sih sama teh. Tadi nah, sih tugas tuh kemudian Ci uyut. Kemudian uyut. Ayo, karena ngibur, ngibur. Ci uyut. Nah, ngibur, dalam rangka upacara. Nyekah. Di kerayannya. Pidan sang lampus, koné nak demen ajak lo kondong mas. Nah. Sesangi lantas. Sesangi. Cang masih nak demen jak merdu siem né. Cang sesangi masih. Iya. Kaget mati nyén penabuh né, cang jeng ngigel. Eh, cicing, cicing, cicing mati, nah. Moné buak-buak nang megamal. Daripada cang mati, yo upah cang sing ora balik. Nah, kaget nyén ci mati sekoneng nganten. Nah, kaget nak ci nak sing karuan nganten. Eh, tolong nah, gelis-gelis nganten. Nah, ada betul, ada betul. Mangkin ada peraturan gubernur, nah, bagi siapa pun yang belum menikah di atas umur 30 tahun akan disuntik mati. Bapak Bupati Tabanan juga mengeluarkan aturan bagi seniman Tabanan yang tergabung dalam Paiketan Seniman Tabanan, belum menikah tapi pacaran lama sekali akan dikremasi. Dan perlu juga diperhatikan, oh, iya. Jero Bendesa juga menyuruh kita membuat aturan. Ah, benar, ya, Ken? Karena odalan di Pura Desa. Eh, aturan odalan Pura Desa. Ngaji aturan, ngaji aturan, nih, Kang Ujang, odalan Pura Desa. Naik, gedé. Gedé, gedé. Gedé, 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 saya di Mardi. Oh, iya? Bisa juga gedé Mardi. Mardi. Mardi, kan? Nyaman, Cang. Oh, itu yang mana? Di belakang, sida mencelep, sida mencelep, kelep. Beli Mardi, tau. Oh, beli Mardi. Ini ada nih. Mardi. Hah? Mardi. Mardi. Mari, Mardi Dona. Mardi Dona. Mardi. Yang salah setiap ada raya, raya, pasti ada hadir. Oh, hadir. Oke, sebelah dulu udah beli Mardi. Oke, are you ready for my music? That's good. We are the world. We are the champion. Apa kena? Bahasa Inggris tuh, jangan bahasa Inggris. Jangan kalau bahasa Inggris, bahasa Inggris. Bahasa Thank you, untuk kan. Apa? Itu bisa bener. Nah, Mas, lagu udah beli Mardi. Ah. Ya. Dah. Adanya besar, tangannya kecil. Kalau berjalan, yang lain pasti mundur. Durek, durek, durek. Ah, ini durek. Apa? Tirek, tirek, tirek. Durek itu yang situ. Apa? Bongbongan. Gedé ngeleseken, nah. Nah, gedé, gedé. Ngibur semeton di Kedungu. Semeton di Kedungu. Urusan suba-suba apa margi proses penyekahan. Ah, ah. Nah, ini paman ngibur. Apa? Oh, nah, bukan lebih sanja benarnya. Ah, gitu. Sanja lagi ayah-ayah bisanja mangku nake karena ci ngigel di butuh bisanja. Jani kanggo nak sesangi nih. Saya masih megat ayah-ayah. Kita kali ini nang gitu lah biasa. Nah. Makanya akan saya buat bawakan sebuah lagu dari Ida Bagus Juari. Ya? Bagus Juari. Ya, loh. Boleh beleng. Ada, Cen. Boleh beleng. Bikin saya mau terang, ya. Ilung ngigel, beli ngipi, kena-kena di sisi. Ngerti sih deh. Cang dasar tiban ya, cang bergaul, pasti cang ngerti maunya. Tuh, lagi mau viral, tuh. Bes pongah, dengar. Saya bes pongah. Ya, kita mau gini. Ah, ah, beli. Ah, ya. Hi, ilung ngigel, beli ngipi, kena-kena di sisi. Aduh. Nah, ayo. Nyem gedé. Ini bunga ini. Saya mau gelem si aja. Orang. Nyem gedé. Ci, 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 baik pertama cang rap nih. Oh gitu, rap nih. Dom, dom, dom. Yang boleh baik kedua nah. Nah, baik kedua, Mas. Baik kedua. Baik kedua, baik kedua, baik kedua. Ya, the second baik, the second baik. Salam dua ya. Salam gergaji dan kita potong cukur rambut. Oke. Jangan kamu ketawa-ketawa, sotok pungutmu nanti. Oke. Kupang, benangé di Song Jaume. Lomaé benang keker, ané mangan takaran gon mabandung. Kalah beli lo. Kalah. Beli matendang. Iluné ngigal, nak lénéngé bingin. Beli tua dadi tukang gambené. Kangguang gelah-gelah di sisin jalanan, anak lén ning rasan jani. Eh, lihat, boy. Ada sih kena jalan-jalan gitu. Nyesel. Gitu. Ayo tawang-tawang, lihat. Jalan, jalan, jalan. Bungut sih jalan, ini masih bisa dah, ini, kan? Nah, nah, ngebit, ngebit, ngebit. Ini ngebit. Lihat, lihat tuh. Penyanyi. Lagu Bali ini. Lagu Bali, lagu pop Bali. Mana, Cen? Ini penyanyi udah kena apa dah? Suati. Mana, Cen? Bawa nih keriting, Bang. Gitu. Rai Ben Mani. Rai Peni. Apa? Ada jadi sing Rai Ben Mani ke Bali. Oke, itu kan. Ada Rai Ben Mani. Lagu mana, Cen? Ini kan, Mas. Ada kulitan katos, terus kulitan katos, gitu. Ada kulitan katos. Saya kayak gini nggak kening tuh, Bung. Eh, bawa kan ada kulitan katos, terus kulitan katos, apa kulitan katos? Cara ngempo batu katos. Nah, batu kulitan katos. Jos aja. Nah. Oke. Cakep, ya. Cek cara ngempo batu. Alih-alihané jani. Cara pipis logam. Tekan pipisé jani. Cara siap kena taji. Lain ngempuk pungut ya. Kéngkén aja. Cara siap kena taji tékol. Tékol katos. Tékol, eh? Tékol kedua tékol. Kedua tékol. Asal mau kedua tékol. Tékol, oke. Ulang, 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 ulang. Ulang, sini. Ulang. Cara siap kena taji. Tékol. Baongé jani. Tékol. Sing nyidang yang ngéngét. Tékol. Aget Wayan Bongol sing milu. Katos. Oke. Tékol. Itu lemah sih. Kanti Wayan Bongol cang tékol, cerai ini jak kurang nih. Maksudnya kan? Katos lalu 15 menit dia tuh. Tékol, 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 gajri. Harap tékol. Nah. Eh, jadi koné. Jadi koné. Jadi koné, tangan lu. Jadi koné. Bengong tiang. Ngaten katuhunan Cokor Déwa medalé kadi semang. Saha manusa sarwa nika teh makawin titiang. Prasangga ngriyin atur ring Danang Palungguh Cokor Déwa. Sida, sida durus mawacana, prasida titiang nampa nyuwun minakadi pakayun. Ring kalané mangkin. Kamargiang sampun upacara putra yadnya pinaka kabaosan kocapan yadnya kang kakalima sapunika sampun kamargiang. Prasida makasami. Peti sentana nyukat sang sampun maraga pangidau, dados mangkin sang sapunika. Ledang! Maman. Paman, kita nanti. Paman. Ya. Gargita anaké buka gelah mireng minakadi atur pamané. Yén di muni-muni kadi rasa dija gelah beli sebet sing maan, Paman. Enten, enten. Apa buin nyingak lantas panjak gelah dini matan di Kedungu. Makejang pedampiak panjak gelah Paman Déwa Ratu. Ibu kota telektek gelah Paman. Paman. Iya. Né jani gelah ada petakon gelah tekén anak buka Paman. Betul. Men Paman kena, men Paman narko nyén anak buka gelah. Sira, nén, sira, sira, sayuwaktiné Palungguh Cokor Déwa. Sing Paman inget nyén gelah né. Nénten. Yah, dong uling tuni Paman mantun dong sing kena ban Paman inget. Nénten, Ratu. Paman. Iya. Gelah sing ada lén tuah. Radén Grantang, Paman. Misi kéto? Ulah. Sapa sira Palungguh Cokor Déwa? Sing kena ban Paman inget. Gelah sing ada lén tuah, Radén Grantang, Paman. Sapa sira? Radén Grantang. Radén Grantang. Milu masih. Mangkin nuwun. Inggih. Mangkin iwak titiang. Sauningan titiang, Radén Grantang nika nak bagus, kan benyah kéné. Suba turah dong misi kedék, Ibu, misi walék kéto. Radén Grantang benyah kéné apa né ngawinan? Apa ngawinan? Ulian masiat nglawan I Raksasa I Menaru ditu di Medan Tiga. Inggih. Pang ngidang san matiang I Menaru, rikalaning tiang ngidang nebeng I Menaru. Inggih. Jeg luung liman Menaru nyongkét di bibih gelah. Saha ngambis bibih gelah, uwék bibih gelah. I Menaru orahné. Kéwala sing dong naé sebet ati gelah. Disubané ngidang matiang I Menaru. Dadi ati belin gelah kicupak. Nulun dengan anak buka gelah ditu di gua, Paman. Inggih, betul. Suba tawang gelah tetujon belin gelah. Sapunapi? Pang ngidang ngantén ngindih madan Radén Galuh. Pang buung gelah makadé Radén Galuh, Paman. Sapunika pamanggihan. Angkala tekané jani gelah. Dot matiang belin gelah madan Radén Cupak. Terus sapunika? Mapan Radén Cupak ngéngké daya. Pang mati gelah. Kemudian sapunika, Ratu Musamedur sareng kalih. Sing ada unduk di madan manyama yén kéné unduk, Paman. Sepatutné di madan nyama benerné nulung, bener sing ada nulung dah. Sudah jadi gini. Seperti? Paman tangkil belin gelah Radén Cupak. Kéwala dorang gelah ada di. Dicap gelah kenomplok, Paman. Iya, iya, sapunika pakayun kalau gua kanu. Jadi yang napi nak orang terus. Ini aku mau. Ya, wah, ini. Ya, kalau penati ini. Aneh, ya, ya, bener. Anak adi, wayu, anak adi, wayu, anak adi, wayu, anak adi, wayu. Terus, sudah tuh. Apa sing ada? Oh iya, iya, ngono, jayaku, jayaku, belah udah baru. Siaga, siaga, siaga. Sing nabi lén-lén, sing nabi lén-lén. Terus. Oh, itu, itu, ya. Oh, iya, iya, iya. Wénten ngangken ring Cengolo. Ai. Awak iba. Jani kola pepesu. Oh, sampun mendaftar iba ke ratu. Olo angane jani olo anten jati anu. Mangkin jani kemejate ngalih kalo. Manten jalan dari kalo, lihat gue. Berarti Palungguh Gusti jagi nganten sareng Raden Galuh. Onden uga anten marolo ke suargan ngalih aji nolo. Oh, kenten. Ada ilang-ilang olo, ada ilang olo. Ani olo akal ajeng alu. Oh, sakonen nganten? One anten olo ajeng alu. Makan, Wan. Wah, alu. Eh, yang ora makan, eh. Sukses dulu. Ulun Paduka Betara Brahma, Sang Hyang Guru Sang Hyang. Om soang bang bang soang kok mak om ang bang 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 om bang bang. Om soang. Om soang. Sing ada saté, dupa makanan. Hah? Jangan bilang saya ada cermin. Oh, pakulun Paduka Betara. Wah, mangkin ulun diprayang mundalaken kandang kuat iki. Oh, keni murub maring candra ida. Keni murub maring papusuhan, keni murub maring taning kali. Keni murub maring suku keloka kali. Keni murub maring siwa duar. Keni murub maring iru kali. Keni murub maring karangku kali. Apa? Aku panukuran sira Sang Hyang Prabu Aji. Wiprayang mundal hanang bateking para bini kabeh. Apa enak? Iya. Cuci tangan, cuci kaki, biar sehat. Sebelum kita makan, cuci tangan. Cuci kakimu juga, Dek. Habis itu mimi air putih. Yé, gaya, yuk paling mau nganggo sendok garpu. Kéngkén. Biar cupak sehat. Tidak boleh pakai tangan. Nanti kalau tangannya kotor, cupak bisa cacingan. Sekarang kita minum pepes dulu. Ada minum pepes. Mam. Ah, Mam. Ah, dibuka, diputer, dicabut. Koné makan, koné. Ternyata ada lagi. Dibuka, dibuka, ternyata dibuka, kita buka, tambah lagi satu. Nih, dibuka, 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 baru dibuka isinya. Lato, lato. Udah makan. Mas. Nanya kéné dong. Sing, sing, sing. Udah, Bang, beli dong. Iya. Ya, Pak. Coba dong, ya, ini. Ci adi bareng, Ci. Wéh. Wéh, gimana? Yé, ci adi makan, ci bareng. Jemak. Bengkung, bungut ci jiplak-jiplak. Aduh. Kija dong. Judit. Aduh, aduh, resem kéné, nah. Ih, adi limané kang ngono. Eh, coba. Jani sing bungut mati anak buka saya. Ada bagi, eh? Ani, ani, alawan ada numpak, ganggu ada numpak. Eh, sing inget anak buka saya ini jadi buka saya ini. Hah? Iya, wani, wani ngugul ada numpak. Eh, Raden Gerantang nih. Raden Gerantang? Hah? Ah, lihat, kuang misi mau kesiap. Ulang, ulang, potong cong ono di sana. Misi motong. Ulang, ulang, ulang. Eh, Raden Gerantang nih. Raden Gerantang. Hah? Wah, keras. Bin, ulang. Ulang deh kok. Eh, Raden Gerantang nih. Raden Gerantang. Hah? Wants to be millionaire. Raden Gerantang, Raden Liu. Yo, adi-adi. Dija ada unduk nyama nulung nang adine. Uling jadi suud lima adi-adi jamai. Adi anta. Ya, adi. Ana liu pak adine. Eh, tiang sing ngelah beli cara cupak kene. Dija ada unduk beli nulung nang adine pedidi. Yang beli don mangan adin galuh sekene carane. Kewal jadi kene. Sakit ati tiang kerago tiang wales jadi beli. Beli nulung tiang beli ke mati angin jadi. Eh. Pantang itu. Ani-ani itu aja, itu aja, itu, itu, anu, anu. Apa? Eh? Bani-bani ai aja ulu. Ini coba cak cici. Eh, né pusaka ané kebang ke leluhur iraga jadah dua. Né jadi kanggo tiang matiang anak buku. Sasadia. Adi bawa. Iya nai dok adi yang beli cupak tadi. Uli jena cai. Uli alu. Uli uli. Uli wul. Uli cek. Cupak jani sing bungan mati kena. Ade upak sing jejeh, pokoknya ade upak nganti aja ade galuh. Eh, Raden Galuh ni cekik, yang ngelah, ha? Ulu lah. Wah, sing bungan mati nak. Ulu lah. Sasadia. Kalau untuk kebicaraan cine mawati yang ulu. Sasadia. Leh, leh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Aduh, batis ulu. Tuh, batis jelek bin jejak ci. Metepek di sing geger jejak batis malu. Sakit nih. Eh, sudah mati nak buka jahit. Pokoknya ada yang halus cang, Wak. Sasadia. Eh, eh. Oh, lagi. Nak mesiat ni ngentuk-ngentuk mungkin ini. Coba ni. Sampun mesiat, sampun mesiat. So, so. Sumpah mati nak. Dah mesiat, dah mesiat, sampun mesiat. Ni apa kan dengan gua mukul, gua penyeruan gua, boy. Mati si coba. Aduh. Aduh. Eh, ngerti. Penyeroan sing dadi ikut campur, ulu kal nganten ngajak ade galuh. Apa sih nama apa nih, sih nama apa, sih nama apa, sih nama apa? Jawabannya. Tuh, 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 sih nyuang. Sing, sing. Sing, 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 sing. Ci nyuang. Coba di tengah. Mati ada nih. Sing, sing, sing. Oh, ci nyuang. Sing, sing. Raden Cupang. Iya, kéné jeneng Raden Galuh, ngadén itu kan sing ada gerantang. Ada kan? Dija ada Raden Galuh, dia nyonyo ning ngebles. Nyonyo bisa kena bisa sik. Tadi gitu? Sik kena. Dia kena? Kena. Ya, dija ada Raden Galuh, dia basangnya mel. Beling. Oh, beling? Beling. Udah bulan? 40 tahun. Tapi mau kelo aja. Oh. Apa manaknya? Kocok. Adi gajah? Ini temu lele ini. Né nak satua, né nak cupak ke swargan. Man? Sekondén ke swargan ketemu ajiné, kal ngandén malu jak Dén Galuh. Iya, Dén Galuh. Ada. Senep-senep bahasa jangan, oh. Iya. Padahal ci mara resem, senep ci. Adi nebone senep. Lebih resem kén maman mara ci. Berarti kéto jangan. Ci orina menang kauh. Iya. Ke Bagong Tibah. Kemudian itu. Meremisi. Apa remisi? Lebih lengah, Ki. Kemudian. Orang nak yén kang atur naya, orang é cupak, ngapa coba kian galuh tuh? Nih bakat, nih seluk, Cang. Iya, Raden Cupak, randang. Nyelamat tuh, Cina. Dadi api saja. Iya. Dijo cuma nangkén mundur gedén. Kan iya. Ini hijau. Lo beli midi, ya? Midi, Mardi. Oh, Mardi. Nggih, né nak ngaturang ayah masesangi. Masesangi. Karena pidan waktu nyeneng ka mangku dalem, heeh, seneng kén sesolahan seni. Oh, gitu. Jani suba mamargi ka sunia, heeh, manunggal ring Ida Hyang Pramakawi, heeh, pang misi sesangi pang genjang. Pangastawané ring sang sampun suci. Kadi Ya. Kadi asapunika pangastawan ring Ida Sang Sanes sampun murkang. Mangké sida. Mati iragané sareng sami dumadak dumadik Ida Sang Maraga Pitara, Sang Maraga Madawa, sida nyungjur genah sané utama. Manunggaling kaula Gusti sida masikian sareng Ida sangkan paraning dumadi. Sapunika apa ngecap. Nah, jani kéto pangacep iragané. Nah. Men jani ci cang ba mangaturang ayah. Sesangi sampun mataur, sampun aler ledang. Jani kangguang. Pelih bani raga ngaturang ayah, lungsur geng pangampura, lebih bani raga mamunyi, nunas geng rena. Singgih Ratu dané sami. Rauh niki dumun titiang sing ngatur ayah menawi wénten iwang. Atur. Parilaksana titiang rikala titiang ngatur ayah, titiang saking Cilekodong Mas, titiang Tompel. Tiang Sengap. Tiang Suke. Taler ada Wiwit, taler Segegong. Merdu Siem. Merdu Siem. Nglungsur pamit, malarapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.